seledri misalkan kayak begini. Salah satu sayuran yang paling baik yang saya sangat sarankan untuk darah tinggi, termasuk bagi orang-orang yang juga kena seperti tiroid gitu kan. Seledri merupakan salah satu yang bisa kita pakai untuk mendetoks badannya, karena ini merupakan salah satu sayuran yang sangat tinggi antioksidannya dan dia bisa memperbaiki badan kita, detoks. Ini juga, kalau Anda lihat, ini apa, daun apa? Kelor. Kemangi. Daun mint, ya. Bau kan? Mint. Jadi daun ini kan bau wangi. Dia punya semacam bahan yang menguap. Maka ini bisa Anda pakai sebagai obat batuk. Ya, ketemu sama jahe, rendam sebentar sama air panas, wangi keluar, kasih madu, itu obat batuk. Sesimpel itu. Asal kita mau belajar, kita kembalikan semua kepada tanah, kepada apa yang Allah ciptakan di atas buminya ini. Sesimpel itu. Dan Allah nanti akan kasih petunjuk, serius. Bayangkan, saya pernah dapatkan ibu-ibu gitu kan, pernah share, dia cerita suaminya bukan nikah lagi, tapi suami itu ubannya hilang. Ya, ubannya itu mulai satu persatu hilang gara-gara ini, ketumbar. Saya nggak heran, kenapa nggak heran? Ya karena memang di sini banyak antioksidannya. Atau juga kemarin pernah saya posting itu juga di Instagram juga, itu ada ibu-ibu cerita, suaminya tuh kepalanya rambutnya rontok gitu kan, kayak botak gitu lah. Kemudian sama dia kasih suami tadi rimpang-rimpangan, ada jahe, ada apa segala macam. Kemudian rimpang tadi sama dia diparut, dihancurin, itu dibalurin ke kepalanya dan rambutnya tumbuh coba. Serius. Tidak heran, ya karena dia menghangatkan, dia memperbaiki. Jadi kebanyakan rambut nggak tumbuh itu karena memang timbunan lemak di sini. Gitu. Makanya salah satu terapi yang kalau bicara tentang rambut alopecia gitu yang saya juga sarankan bagi orang-orang yang alopecia adalah dengan cara dibekam. Bekam itu bisa menumbuhkan rambut. Ya, seperti itu. Dan mulailah rutinkan untuk berbekam, terutama pada tanggal 17, ini kan sekarang tanggal berapa nih? 13 apa? Iya, 13 Hijriah, bulan apa lupa sih? Rabiul Awal. Puasa nih kalau yang puasa hari ini. Iya. Azan zuhur jam 11:16 insyaallah pas. Jadi nanti 13 kalau hari ini nggak puasa ya. Kan puasa silakan 13 boleh puasa. Nanti tanggal 17-nya berbekam. Karena di situ ada jaminan dari Rasulullah. Rasulullah bilang apa? Berbekam pada tanggal 17 atau 19 atau 21 bisa menyembuhkan penyakit. Kalau ada janji Allah atau janji Rasulullah, maka ambil janji itu, minta janji itu. Ya, jadi kalau ada hari-hari tertentu, kita disunahkan untuk melakukan sesuatu, maka kerjain. Contoh tadi bekam pada tanggal 17 misalkan, ya berbekam pada tanggal itu, atau 19 atau 21-nya. Berbekam di mana? Berbekam di tempat yang sudah terstandar. Standar apa? Standar dengan organisasi bekamnya, yaitu apa? PBI. Ya, nanti cari klinik-klinik yang berstandar PBI. PBI itu apa? Perkumpulan Bekam Indonesia. Itu organisasi bekam yang di Indonesia yang diakuin Kementerian Kesehatan yang memberikan legalisasi untuk orang berbekam atau melakukan praktek bekam. Gitu. Ketuanya siapa? Adalah. Ketuanya lagi jalan-jalan. Baik, saya kira mungkin cukup, mudah-mudahan bisa memberikan gambaran teman-teman sekalian ke depannya seperti apa. Lagi saya sampaikan, mari kita jadikan hidup sehat ini sebagai cara kita untuk lebih taat, lebih bersyukur. Jangan jadikan lifestyle, sehingga nanti Anda minum tadi kan, makan sayur, makan buah, makan segala macam. Per hari ini ketika Anda niatkan karena Allah untuk hidup sehat, maka semuanya akan berpahala. Jelas ya? Jadi jangan cuma lifestyle, rugi kalau cuma lifestyle doang. Ya. Supaya apa? Tahajudnya lebih baik, ngaji lebih baik, puasa lebih baik, seperti itu. Harapan jadi nanti kita tidak merasa tersiksa di situ. Malah justru nanti akan sangat low budget. Beberapa bapak-bapak cerita, dok terima kasih ya sekarang isi saya sudah tidak beli lagi beras. Alhamdulillah kan. Nggak beli lagi gula pasir. Alhamdulillah. Ya, gitu loh.
Dananya dipakai untuk sodako, bantu orang, ya seperti itu. Baik. Ya, nggak semua, seadanya aja. Bismillahirrahmanirrahim. Apa benar perempuan yang suka minum kopi mempercepat menopause? Kalau kopinya kopi bubuk ya, kopi yang benar bukan kopi saset, apalagi yang kopi murah-murah itu enggak benar. Sebab kopi justru malah punya kandungan antioksidan. Kopi. Ya. Setahu saya sih tidak. Kalau suka kesemutan di tangan sama kaki, apakah itu asam urat? Mungkin ada semut, coba dilihat dulu, bersihkan. Kesemutan itu kan aliran darah nggak lancar, dia kurang mineral, kurang vitamin. Cara paling gampangnya apa? Ya kalau berat badannya berlebih, ya turunkan berat badan. Karena kesemutan itu biasa muncul karena aliran darah tidak lancar. Yang pertama. Yang kedua apa? Bisa Anda bekam di daerah-daerah itu. Kesemutan tadi. Itu salah satu terapi yang paling mudah. Obatnya apa? Itu tadi bisa dipakai tuh. Yang apa tadi? Kunyit sama serai sama jeruk nipis. Ya, atau jahe sama jeruk nipis juga boleh. Saya mengalami sakit psoriasis dan sudah hampir 1 tahun. Apa yang saya kerjakan? Ada yang saya share di IG, judulnya anti gatal JSR. Coba lihat di feed saya nanti, di feed. Dilihat itu resepnya itu kalau jahe lengkuas gitu lah kurang lebih. Nanti teman-teman bisa lihat di situ. Dan itu sudah proven. Proven itu maksudnya kita udah cek secara datanya, secara aplikasinya ternyata itu efeknya luar biasa. Jadi jahenya, lengkuasnya nanti diminum, apa aja saya lupa itu. Kemudian nanti bubuknya atau mungkin bekas rimpangnya tadi dihancurin, diparut, ditempelkan di tempat yang psoriasisnya, nanti insya Allah hilang. Dan itu cepat sekali insya Allah. Saya mahasiswa kesehatan, menurut teori yang saya pelajari, apa-apa yang saya jelaskan ini tadi merupakan terapi komplementer. Apakah terapi ini tidak memerlukan terapi farmakologi sebagai terapi pendamping? Sebagaimana terapi komplementer, ini panjang pembahasannya. Nggak bisa jelaskan di sini. Ya, nanti kalau mau diskusi, kita diskusi. Yang jelas, kalau saya lebih berpikir gini, saya tidak anti obat kimia, enggak. Tapi mari kita lebih bijak dalam menggunakannya. Lebih bijak. Kalau masih memungkinkan kita pakai yang kayak begitu, pakai itu dulu lah. Batuk pilek katakanlah, ya nggak usah pakai dekongestan dulu, kan bisa. Gitu loh. Kalau memang perlu ya silakan. Kadang-kadang saya pakai paracetamol pakai, tapi tidak dikit-dikit ujung-ujung paracetamol, nggak mau saya. Karena manusia tidak didesain Allah untuk sering-sering sakit. Yang pertama, manusia tidak didesain Allah untuk sering-sering memasukkan bahan kimia sintetik. Kenapa? Karena kita dari tanah gitu loh. Itu pemahaman saya. Maka saya agak heran kalau ada orang tanya ke saya, dokter amankah jahe, amankah kunyit? Siapa yang menciptakan itu semua? Allah yang menciptakan. Obat-obatan yang menciptakan manusia. Kalau manusia menciptakan, pasti ada celahnya. Maka tidak heran ada salah satu, mungkin teman-teman mungkin dapat baca, itu kan ada rilisnya, ada obat emah yang ternyata memicu kanker tuh loh. Ada. Obat kolesterol juga ada. Karena buatan manusia pasti ada celahnya. Apa yang Allah ciptakan tidak mungkin keliru. Durian bagus nggak? Bagus. Tapi jangan makan durian 1 buah gitu. Karena kita tahu bahwa daging durian itu karbonya tinggi banget. Karbohidratnya. Kalau Anda makan durian, makan 1-2 butir. Selebihnya Anda makan bijinya, lebih sehat. Karena biji durian tinggi kolagen. Seperti itu. Biji durian itu Anda rebus nanti dimakan, kolagennya tinggi, bagus buat tulang. Gitu. Ya, subhanallah kan? Jadi tinggal kita sinergikan saja ya. Orang Korea, Cina, Jepang itu konsumsi mereka tidak lepas dari tepung, terutama mie instan. Mie instannya tidak tanggung-tanggung, tapi mereka masih memiliki kualitas kesehatan yang baik. Kenapa? Atau kualitas kesehatan yang baik, apakah kualitas tepungnya berbeda dengan tepung di Indonesia? Wallahu alam, saya tidak tahu. Tapi di sana orang di Jepang, kalau Anda lihat Jepang itu, Jepang, Hong Kong, Cina, coba orangnya suka jalan, ya kan?
Kalau Anda yang pernah pergi ke Hong Kong itu luar biasa. Kita naik MRT itu sampai berapa kadang-kadang saya pernah ngitung, pernah ada diminta datang ke sana ngisi juga, itu sehari sampai hampir 14.000 langkah saya. Jauh banget itu, 14.000 tuh berapa kilo gitu loh setiap hari. Jadi kebakar meskipun nggak sehat gitu kan. Tetap kebakar. Ya kita kan nggak gitu. Masalahnya kan di kebiasaan. Gitu loh. Jalan jarang, olahraga jarang, puasa jarang, minum air putih jarang. Dan mereka karakter orang-orang Asia, terutama Cina segala macam, Hongkong segala macam itu, mereka juga banyak dominannya dengan bawang-bawangan. Betul? Betul. Mereka sangat demen dengan bawang-bawangan, ya. Dan juga sayur-sayuran. Jadi kalau mereka masak kebanyakan tidak kayak kita. Ya di sana nggak ada warteg. Maksudnya itu makanan yang mereka pesan apa? Masak, selesai, habis. Itu yang bagus masak. Bukan dipanaskan. Semua yang dipanaskan pasti teroksidasi. Ya. Jadi memang beda dari kebiasaan-kebiasaan. Maka Anda lihat di Cina, di Hong Kong jarang lihat orang gemuk. Jarang. Terutama di daerah Hong Kong gitu kan. Karena memang mereka jalan tiap hari itu. Jalan tuh kayak orang dikejar anjing. Cepet gitu. Ya. Nah harusnya kita seperti itu, karena Nabi kita SAW juga seperti itu. Maksudnya Rasul itu kan kalau berjalan kayak orang nurunin bukit kan, tatapan ke depan gitu kan. Jadi Masya Allah, tinggal contoh Nabi aja, jalannya Nabi, olahraganya Nabi, ikutin aja, pasti sehat kita. Suami saya ada tumor jinak tumbuh sekitar 6 tahun. Saya terapi kompres panas rutin, bobokan pakai racikan rutin, apakah kalau di terapi akupuntur aman? Ya aman-aman aja, asal jangan ditusuk di tempat tumornya sih ya. Jangan ditusuk di tempat tumornya. Tapi saya wallahu alam, kalau untuk tumor kayak begitu saran saya mungkin harus dibantu dengan herbal, tidak cukup dengan akupuntur. Kalau seorang terkena Parkinson, bagaimana penyembuhannya? Kemudian untuk makan menjadi sulit karena untuk duduk dan berjalan pun sukar karena Parkinson. Salah satu yang saya baca risetnya, di samping tadi kunyit ya, samping kunyit tadi, itu juga baik untuk memperbaiki fungsi otak kunyit ya. Yang tidak kalah baiknya adalah itu tuh saffron. Saffron itu bisa Anda pakai untuk orang-orang yang Parkinson, ya, bisa dipakai. Ya, pasti. Atau mungkin bisa juga pakai dikasih minuman jahe sama ciplukan, juga bisa membantu.